Ancianos reunidos, fuego de la luz de la sabiduría, palabras, decisiones, conclusiones a lo largo de toda una noche. Existe una antigua costumbre entre los americanos nativos que consiste en convocar una fogata de consejo cuando se torna necesario tomar decisiones que afecten toda la tribu o toda la nación. Para obtener el derecho de sentarse en cualquier consejo como representante del pueblo, una persona debería haber dado ejemplos de una vida honesta, porque sólo de esa manera era considerada digna de merecer el honor de poder sentarse y opinar en el consejo. Para tomar parte del consejo de jefes era necesario haber vivido muchos años, siempre demostrando lealtad, bravura, compasión y altruismo, además de haber sido un buen oyente, un consejero discreto, un juez justo y un honrado miembro de la tribu. Cualquier miembro del Consejo de Mujeres, de los consejos de los guerreros, de los consejos de los tratados, de los consejos de clanes o de los consejos de cura, debería poseer estas mismas cualidades. En todas las decisiones relativas a los caminos de vida que pudieran afectar el destino del pueblo, era necesario convocar un consejo. De esta manera, había la oportunidad de escucha para cada sagrado punto de vista y poder de esa manera examinar cuidadosamente y con mucha neutralidad a todas las posibles nuevas condiciones y oportunidades. A fines del siglo XIX, todas las personas que viajaran por las aguas de la isla La Tortuga podían ver enormes fogatas construidas en los lugares claros de las florestas. Era allí que los ancianos se acomodaban, envueltos en sus frazadas o sus pieles de búfalo, para tomar decisiones a lo largo de la noche. Estas fogatas del consejo hacían acordar al pueblo nativo de que nuestro destino es determinado por aquellos en quienes confiamos, que ya caminaron por la tierra más que nosotros y que por lo tanto acumularon mucho conocimiento en sus vidas. Los nativos siempre se refieren a los ancianos con mucha reverencia, pues ellos ya tuvieron oportunidad de comprobar su sabiduría, direccionando a cada nación con desprendimiento, coraje y sabiduría. Antes del inicio del consejo, se compartía la pipa de la paz, la chanumpa, y se pedía a todos nuestros parientes para que vinieran a acrecentar su magia y energizar todos aquellos que estaban allí reunidos. También se pedía al gran misterio y a la madre tierra que pusieran su sabiduría en la fogata del consejo. Se oraba por poderes de las 4 direcciones para poder traer luz, confianza e inocencia, conocimiento interior e introspección, así como la sabiduría y la gratitud para los dones traídos por los ancianos. Después se invocaba la presencia de los parientes, que son las criaturas representadas por los seres con alas, por los 4 patas, por los sin patas, por los que rastrean, por aquellos que tienen barbatanas. A seguir, el pueblo de piedra, el pueblo parado y el pueblo nube, y el abuelo sol y la abuela nube también eran invitados a formar parte de la fogata del consejo.
la gran nación de las estrellas y todos los hermanos y hermanas de otras galaxias también son invitados a auxiliar en la toma de decisiones juntamente con los 4 jefes del clan del aire, de la tierra, del agua y del fuego. Finalmente, todo ese conjunto es puesto en la pipa de la paz, en el hornillo de la chanupa, y después el humo de la pipa conduce el espíritu de todos nuestros parientes hasta el consejo para que pueda ser bien asesorado por todas estas energías del gran tejido de la existencia. Cualquier problema personal es invitado a estar aparte y dejado a un lado y fuera del círculo. Cualquier talento que pueda ser usado para descubrir soluciones es invitado a estar adentro. Cualquier discordia que pueda haber entre los miembros del consejo es solucionada enterrándose el hornillo antes de fumar la pipa. Todos los procedimientos parlamentarios son observados cuando se usa el bastón del habla o la pluma de la respuesta, que son los recursos que usan para esa comunicación sin violencia y con cordialidad y armonía. Cuando el asunto en pauta necesita diversas opiniones o soluciones, todos los puntos de vista de los miembros están tomados en consideración. Y únicamente después que todos los miembros del círculo tienen la oportunidad de exponer su punto de vista sagrado, es que se puede llegar a una decisión común a través de un sistema de votación. Benjamin Franklin y Thomas Jefferson, que visitaron la Confederación de la Paz Iroquesa y se sentaron en el consejo con las madres de clanes de 6 naciones, se inspiraron en nuestra forma de democracia e incorporaron sus descubrimientos a la Constitución de los Estados Unidos, valiéndose de la antigua sabiduría para formular la Carta de Derechos. Al final de cada reunión del Consejo se realiza una oración de gratitud seguida de una comida o de un banquete dependiendo del propósito del encuentro. Hay incluso ocasiones en que estas tomas de posición son muy importantes, pues el curso a ser seguido de allí en más por toda la nación depende de las decisiones tomadas en una fogata de consejo. Las conclusiones que fueron sacadas y las leyes establecidas pasan a valer entonces para todos los miembros de la tribu. Cualquier miembro de la tribu que se rehúse a aceptar alguna de estas decisiones deberá responder a su propio consejo tribal. Un miembro que no cree y se rehúsa a obedecer a alguna de las nuevas reglas establecidas puede incluso mismo ser expulsado de la tribu. Pero si la ofensa no es muy grave, puede haber una forma encontrada para que sea más amena la forma de encontrar de nuevo la posibilidad de que este miembro continúe formando parte del clan. En general, los consejos de las naciones son constituidos por jefes, madres de clanes, ancianos, historiadores, chamanes, consejeros y videntes. Existen algunas excepciones, como los consejos de gente joven o consejos de sociedades que combinan la sabiduría de los ancianos con las nuevas ideas traídas por los jóvenes. En el caso de ser formado un consejo mixto de jóvenes y ancianos, los puntos de vista de la nueva generación son considerados tan importantes cuanto las opiniones de los más viejos. Los ancianos dan la orientación general y los jóvenes dan su contribución a través de nuevas ideas y creatividad. El pueblo sagrado de los nativos norteamericanos es formado por los videntes que saben discernir aquello
que el futuro puede llegar a traer para las nuevas generaciones. Después de conocer la visión de estos aspectos del futuro, los ancianos pueden incorporar las ideas traídas por los jóvenes y las naciones con mucho mayor sabiduría y discernimiento. En el correr del proceso de la toma de decisiones que orienta el camino de los nativos americanos, muchos aspectos son tomados en consideración. Todos los sagrados puntos de vista de aquellos que serán afectados por las decisiones son considerados como el mayor respeto. Y si durante esta fase algún miembro de la tribu recibe una visión o un sueño de cura y su sabiduría será respetada en la decisión final, esa también es una forma de aceptar que muchas veces las respuestas no están en la mente racional de aquellos que analizan las situaciones en el Consejo de Fuego. Siempre se intenta prever cuidadosamente el peso que una decisión cualquiera puede venir a tener en la vida del futuro del pueblo. El objetivo principal siempre es el de mantener la paz. Cuando la decisión involucra a dos partes en conflicto, entonces son consultadas las leyes tribales para llegar a un resultado justo. Cuando alguien convoca un consejo, necesita tener el coraje de aceptar plenamente las decisiones que fueran tomadas. De esa manera, por ejemplo, cuando un hombre no está actuando correctamente en relación a un vecino y recibe un juicio por su mal comportamiento, debe seguir la decisión del consejo e intentar corregir la situación. Admitir un error y corregirlo ayuda a forjar el carácter y fortalece la tribu o la nación. Cuando la persona intenta sinceramente corregirse, no es avergonzada ni tampoco humillada frente a su comunidad. La voluntad de corregir un error es considerado un acto de coraje y permite que todos vean cómo el infractor, en ese caso, volvió a trillar el camino sagrado por su propia decisión. Cuando se observa el modo como nuestros ancestros tomaban decisiones democráticas en sus reuniones de consejo, se puede percibir un gran sentido de unidad. Siempre que el bien de todos es puesto por encima del bien de pocos, el pueblo todo lucra y se ve asegurado el futuro pleno de abundancia para todos. A través de estas enseñanzas se percibe que únicamente cuando el pueblo entero está bien, cada individuo puede estar realmente bien. Dentro de esa visión, englobadas todas las razas y todos los credos, ya que el abuelo Sol brilla para todos en la cosmovisión de esos pueblos ancestrales. Se respeta el valor de cada individuo y se reconoce la necesidad de nutrir todos los seres con esas decisiones. De esa manera, los talentos de cada uno posee para dividir con el mundo lo que puedan ser recursos para alimentar a toda la nación y a todo el pueblo. Cuando esas directrices son seguidas por todos, los hijos de la tierra pueden finalmente romper los grilletes de la desigualdad y de la dictadura. Cuando nosotros andamos algo dudosos cuanto a las actitudes que debemos tomar, el recuerdo de la fogata del consejo puede mostrarnos que ha llegado el momento de tomar una decisión, que no puede haber un movimiento de avance si no tomamos la posta de descubrir cuál es la trilla que lleva hacia afuera del pantano y hacia adentro de la floresta. Es necesario coraje para emprender cambios en la vida y todos los cambios comienzan por una pequeña decisión, por un pequeño paso.
decidirnos y no mirar más para atrás. La vida espera por nosotros de brazos abiertos, con toda su belleza. Y si acaso de una decisión de otra persona creemos que estamos encontrándonos con una situación difícil, entonces debemos pasar a tomar nuestras propias decisiones. No somos obligados a tomar decisiones basadas en opiniones ajenas. Podemos sopesar con mucha cautela y con mucha precisión todas las posibilidades y de esa manera poder prever cuánto nuestra decisión puede afectarnos a nosotros mismos y también a los demás. Una vez vista y tomada esa visión, tomemos coraje y actuemos. Démonos la oportunidad de descubrir nuestra propia verdad y mantenernos fieles a ella.